posibilidade sei halakon Lei Konsellu Konsultivu Fundu Petrolíferu, mai fali ho forma foun ne'ebé mais efetivu no efisiente. Kinta-feira ne'e, Prezidente Komisaun D, Deputadu Ricardo Batista, hatete alterasaun projetu lei KKFP, Komisaun D marka ona audiénsia ho eis-titulár sira, inklui entidade sira, hodi rona no simu sira-nia ideia kona-ba atu halakon KKFP. Maibé realidade, eis-titulár sira ne'e balun konkorda no balun mós la konkorda atu halakon lei KKFP. Balun konkorda atu halakon no mós troka fali ho forma foun ne'ebé mais efetivu, enkuantu balun ne'ebé la konkorda sujere atu hadi'a liután. No bazeia ba ideia hirak ne'e, Komisaun D halo ona relatóriu hodi halo konkluzaun katak atu halo alterasaun ka atu halakon lei KKFP ne'e la kontra Konstituisaun. Nune'e Komisaun D mós hamosu rekomendasaun atu halo diskusaun espesialidade, bele halakon no hamosu fali forma foun ruma ne'ebé efetivu liu. Portantu, kona-ba alterasaun lei KKFP, Komisaun D halo ona relatóriu finál, nune'e bele submete ona ba Prezidente, hodi tau iha ajenda diskusaun jeneralidade. Ami husik iha mós diskusaun proan ba lei ne'e, iha aprovasaun ba ami-nia relatóriu ba audiénsia sira hotu ne'ebé mak ami halo. Audiénsia ami halo, ita buat sira hatene katak ita-nia lei ida-ne'e, lei atu muda, atu halakon, halo halakon, SDGs ya, lei númeru KKFP, ho razaun sira ne'ebé mak durante ne'e mós akompaña, horiseik ami halo ona aprovasaun ba relatóriu ba audiénsia sira hotu husi buat sira hatene, audiénsia, ami audiénsia ho eis-titulár sira, eis-primeiru-ministru, eis-prezidente, eis-ministru finansas, ministra finansas sira, i ministra finansas atuál, depois mós Banku Sentrál, ho entidade lubuk ida ke ami bolu, mai ami halo diskusaun, rona sira-nia hanoin kona-ba alterasaun do projetu da lei. Projetu da lei ne'e ita altera ba, sei hodi ne'e ba dala tolu. Ba, não sei, iha abstensaun. Iha vota a favor ne'e, abstensaun. Não sei. Ohin, i opiniaun husi ita-nia líder sira, hanesan dehan, ne'e eis-titulár sira, sira hotu mai ho sira-nia hanoin, balu hakarak dehan katak bele halakon, balu ita-nia maun boot sira-ne'e, balu hanoin dehan mai ho forma foun ruma. Labele razaun ba keta halo, razaun ba oinsá maka atu bele halo kontrolu, halo balansu, halo iha fiskalizasaun nian. Ne'ebé sira hanoin dehan katak se bele mai ho, labele halakon, mas bele mai ho forma foun. Atu nune'e, i forma balu ho hanoin dehan katak se bele mai karik mai ho forma ema tékniku, labele ema polítiku. Balu hanoin hanesan ne'e, tanba ita eis-titulár sira-ne'e, ita hakarak ka lakohi, ita sira-ne'e ema polítiku. Eis-titulár sira pasti polítiku. Ne'ebé sira mós hanoin dehan katak se bele mai ho forma balu ke karik hakarak dehan, balu hanoin dehan bele halakon, la iha problema. Balu hanoin dehan katak bele halakon, mas mai ho forma foun. Ida ho razaun ohin, oinsá mak atu hanoin balansu, hanoin kontrolu, fiskalizasaun sira, i ita-boot sira hatene katak ita-nia ho Norwegia Plus. Ita di'ak liu Norwegia. Ita-nia fundu sira. Ne'ebé, ho tetu sira-ne'e hotu ami halo ona ami-nia relatóriu, ho ami mós iha rekomendasaun balu, hakarak dehan bele haree ba oinsá. I no fim, konkluzaun, ami bele hatete dehan katak lei ne'e, se katak atu halo alterasaun ba projetu da lei ida-ne'e, la kontra Konstituisaun. Atu halakon mós la kontra Konstituisaun. Maibé ho rekomendasaun sira ne'ebé mak ha'u temi ona, ami hamosu mós rekomendasaun ne'e, katak hanoin atu iha diskusaun espesiál, espesialidade, bele haree took forma ruma ke bele hamosu iha ne'ebá, nune'e bele efetivu liu. Efetivu i mós efisiente. Tanba ita-boot sira hatene, karik ita-boot sira rona husi Konsellu ne'e rasik, nia mós iha osan ke Dala ruma ita tau ba ne'ebá boot liu komisaun espesialidade. Ne'ebé, ida-ne'e, ami dehan katak bele ita forma foun ida ne'ebé mak efetivu, no mós efisiente. Ne'ebé ita sei han iha ne'ebá, bele halakon ou bele hamosu forma foun ruma. Iha ami-nia konkluzaun. Halo relatóriu hotu, parese ke ami sei haree fila fali, asesór sei halo testu finál ne'e, depois redasaun, depois baik, asina, depois segunda, bele. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.